Good as agah bhcóirde is níos OMP agus siad é Labhrás nach chuil déanta go na tamil ach tá méid tací bec. Siad é Ceas an Chait le Labhrás Finneadha nó ó Finneadha mar bar anna ar ribh seo. Agus seo leabhar glóite, so is pictúr leabhar le Leabhar Breac agus banan sé le cut agus is scéalaí beaga granúra ní scéal is dóilm agus in sin sais cupla rán nó dán ina dhearra. Agus tá sé seo go háling ar fad Camara hán vinnic ní bhreatham go gcurann léaráidí le leabhar ach seo ceann don bheagán leabhar a gcurann na léaráidí nó na pictúirí go mór leis. Tá sais stíl an sanúil ag an ealaíontóir. Stacar chuir sé na bhar sais tá anna charachtracht sna pictúirí churann siad sais tá dáníocht agus churann sé sais Nís agam stíl a líne áirithe tá feice go mid leabhar hasannacha a tháinig mé beidir leis na hochtalí nóir daigen ach dechar chuir sé na bhar níos gom sé seo tuiscint éigen do ghaoine. Ach an scéal hain tá scéal anías tá scéal anna bhá. Ní sé umlan sulir dom céad ar bhfuil sé seo díirithe is rud do ghaoine fásta ar ir tá sreath mar seo ag Leabhar Breac leabhar tá chomórda seo agus bhfuil léaráidí nó pictúirí ionta. Agus chuid má go beidir tá sé díirthe ar chuoine fásta ach is cinnta go sé seo díirthe ar chuoine fásta agus de léir sin is dóilm á headlan leabhar Ceas an Chait. Beidir gur focail commónta sin I gona mara ach ní focail cotíanta é taobh sin. Tá cíal an nocail gom is dóilm go dtí cadéas cíal leis ach ní hiagam cadéas Ceas an Chait an gan é chuirdach agus níor chuirdaí sé cad is Ceas an Chait. Ceas sin an numarcha de rud a bheith ort a focail bra béir le úd sir feet focail náthúlas a riúil bhéir ní dóm. Ach Ceas an Chait omad an numarcha de rud éigen a bheith agat. Ach go bhfuinneach banan sé seo le ní saoil an Chait agus in slí a bhain an cat bás agus is scéalaí beaga granúra simúla bhaine leis na Chait. Tá go leor tá teanga an sách casta cho casta sin gur dóilm nach bheitach páistí mór an aimid bhaint as an scéal is dóilm. Ach tá sé luma lán leis seanna deismireachtaí atá chur an oireant don chatachas agus freisin a lán nachna cainte a bhaineann le Chait agus seannaráta sí agus seanachcail agus rud le agus haintí sin go mórlam anna sebhas go deo an rudí fíorthaimú ó hebh tanga de nach feicfáin I mór an ag mór an scríóirí eile agus haintí sin go mórlam. Tá sé go háling ach tá sé díirthe ar chuoine fásta is an go méidir gceapach den ó Ceas an Chait beidir go dána sí le páistí. Ní don go dtí go páistí é. Ceas an Chait, haint sé go mórlam. Tá na pictúir go háling. Tá na scéalaí gihíhann glóite, simúl, granúr agus na Chait a bú.